Inimbita rin de Locosul Police Provincial Office, the Mines and Geosciences Bureau, wano MGB, tapno mapagsaritaan dagiti legal abasaran, ken panagipatongpal tilinteg kontra ti illegal apanagala kadagiti mineral. Ni Jam Lakaden, report. Inimbita rin iti Ilocosur Police Provincial Office, iti Mines and Geosciences Bureau, manipod iti Regional Office 1. Anang ipaitin ang anayang impormasyon ken eksplanasyon, mainaig iti mapagsasaritaan wenno mapapati a black sand mining wenno illegal source of minerals. Ganwat da ito iti PNP agsipod ta adda dagiti surat wenno reklamo anaawat iti DILG Secretary ani Mar Rojas ken iti kangatwa na Pangulo iti PNP asaan kanungar arami din iti ISPPO dagiti apag-isong aksyon mainaig iti daytoy nga issue. May sayangkat nga nasayaat na ikan iti nananay nga informasyon na gito'y participants na gito'y hepe iti amin nga munisipyo kan na gito'y operations PNCOs iti kada munisipyo man. Segon iti PIO, iti Ilocosur Police Provincial Office, na i-discuss kadakwada dagiti legal framework wenno basis, iti panakay confiscar iti illegal a source iti mineral production. Ket ito'y anailawlawag kenaikkan iti otoridad dagiti hepe, iti aming estasyon iti probinsya, amang isayangkat iti legal enforcement, mainaig da ito'y. They'll be deputized by the MGB for the implementation of this illegal mining Tukas panaygan at daragiti aktibidades nga kastoy kadagitay ilili. Inayon na pa ay ano at daragiti may report ket aksyonan da insigida. Babaen iti inspection ken legal nga enforcement. Well, i-check. Umuna, nakita tayo tatay ta i-check kadagitay necessary nga requirement ngayon baga iti MGB. Of course, importante dita dagitay sanggunyan na bayan resolutions nga gapo iti may sangaili nga aprobaran iti probinsya iti governor. So nagijay aspeto ket no one may coordinate iti opisina ti MGB for the confiscation and seizure of this dagitoy nga minerals. Laksid kadagiti kaming iti pulisya, dimbar ay met iti sumagmamanong NGOs, ket patsye ni Castillo, nga iti napateg ket na ikan iti ideya ken impormasyon dagiti dimbar ay mainaig di pa nakaimporsar iti daytoy ng aktibidad. So, what is important here, ket dayjay information nga naitid para kadagiti kapulisan tayo in the enforcement aspect. Para iti telejaryo Ilocos, Jam Lakaden.